Mon père et ma mère habitaient un château au milieu des bois, sur la pente douce d'une colline. Un soir, ma mère se réveille et croit apercevoir sous un rayon de lune qui entrait dans la chambre un vieillard en froc de bure. Il s'approche du lit et lui dit « Réjouis-toi, réjouis-toi, réjouis-toi. Oh mère, mère, ton fils sera un saint, un saint. » Les derniers invités, eux, s'en allaient au petit matin. Mon père les raccompagnait dehors sous la poterne, distribuant de nouvelles aumônes. Quand soudain, un mendiant apparaît devant lui dans la brume de l'aube. « Hé, ton fils, ton fils, brave, vaillant, beaucoup de gloire, beaucoup de sang, la famille d'un empereur. » Le soir même, pendant le souper, mon père déclara qu'il était temps de m'apprendre à chasser. Désormais, tous les jours, 3 écuyers dès l'aube m'attendaient en bas du perron. Le vieux moine de Salucarne avait beau me faire de grands signes, je ne tournais pas même la tête. J'allais à l'ardeur du soleil, sous la pluie, par la tempête. Je harcelais les chiens qui cavalaient sur le versant des collines, gagnais la forêt. Ainsi, je tuais des sangliers à l'épieu, des taureaux à la hache, des ours à coups de couteau. Une fois même, n'ayant plus qu'un bâton, j'étendirais de 3 loups qui rongeaient les pieds d'un cadavre pendu à un gibet. Je rentrais toujours à la nuit, couvert de sang, de bave, de boue, des épines dans les cheveux, sentant l'odeur des bêtes fauves. Je devins comme elle. Mais de l'autre côté du Val, en bordure de forêt, j'aperçus encore un cerf, une biche et son faon. Le cerf, qui était noir et monstrueux de taille, portait 16 andouillés et une barbe blanche. La biche, blonde comme la feuille d'automne, broutait le gazon, et le faon, tout tacheté de blanc, sans l'interrompre, tétait à sa mamelle. Mon arbalète ronfla. Le petit tout de suite fut tué. Alors, sa mère leva les yeux vers le ciel et brama d'une voix profonde, déchirante, humaine. J'en fus exaspéré d'un clou en plein poitrail. Je l'étendis par terre. Le grand cerf m'avait vu, il fit un écart. Je tirai ma dernière flèche. Elle l'atteignit au front et y resta plantée. Le cerf, pourtant, n'eut pas l'air de la sentir. Enjambant par-dessus les morts, il avançait toujours. Il venait vers moi. Il allait me piétiner et m'éventrer. Je reculais dans une horreur indicible. Maudit. Un jour, cœur féroce, tu assassineras ton père et ta mère. Puis le cerf plia les genoux, ferma lentement les paupières et mourut. C'était un palais en marbre blanc, bâti à la mauresque sur un promontoire au milieu d'un bois d'orangers. Derrière s'étalait une grande forêt en éventail. Le ciel était continuellement bleu. Et suivant les saisons, les arbres balançaient sous une brise qui venait de la mer ou un vent des montagnes. Je cessais de faire la guerre. Je reposais désormais au milieu d'un peuple tranquille qui saluait en s'agenouillant avec des baisers à l'orientale.
Je m'en allais, mendiant ma vie de par le monde. Une nuit, je crus entendre quelqu'un m'appeler. Je tendis l'oreille et ne perçus que le grondement des flots. Mais la voix reprit. Elle semblait venir de l'autre bord, ce qui était assez extraordinaire vu la largeur du fleuve. Une troisième fois, on appela Julien.